Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji beserta buktin tiang pelungguh syukuri ruan nikmat saq sampun tetican isiq Allah Ta'ala. Ukuran kesyukuran tetipaq nikmat Allah tergantung eleq kekuat tebaca alhamdulillah. Iyalah isi teukur diriq mangkin. Apa pelungguh termasuk dengan saq bersyukur atau ndeq? Nah, iye suah jawaban nike. Pire kali nde baca alhamdulillah bilang jelo bilang malem, ketuan diriq de masing-masing. Pelungguh taun de lampaq, apa syukuri ndeq nikmat lampaq nike? Jawaban, apabila pelungguh baca alhamdulillah tatkala telampaq, sehat jengku, alhamdulillah masih ketawa lampaq dakat kepeper-peper, berarti syukur tuah aran nike. Pelungguh napi namanya enem aiq kelor nasi, baca alhamdulillah masih tau enem aiq, masih tau kelor nasi, berarti termasuk taran dengan bersyukur. Pelungguh nambah, pelungguh jok bangkat, baca alhamdulillah. Syukuri enteq nikmat Allah saq masih ican tetau nambah sehat walafiat, berarti pelungguh termasuk dengan saq bersyukur. Dan seterusnya, dan seterusnya. Laguq lamun tebaca alhamdulillah papat kenterap doang, baruq alhamdulillah, nah, kurangan tadah tenike. Jadi, nikelah ciri, nikelah sebagai barometer, nikelah sebagai ukuran apa pelungguh tiang nike termasuk wah ndeq kire-kire dengan saq bersyukur atau ndeq. Nah, iye uni ketuan diriq de mangkin. Apabila ndeqman bau baca alhamdulillah, bilang pegawean saq bude gawe, ciri tande pelungguh lupaq tipaq nikmat Neneq. Lamun wah lupaq tipaq nikmat Neneq, ciri tande dengan lupaq Neneq. Lamun wah dengan lupaq Neneq, termasuk dengan saq ndeq tau syukuri nikmat Neneq. Kuncine adalah enget tipaq nikmat Allah. Sai beng te aiq, Allah. Syukur, enget tipaq Allah, otomatis te syukuri nikmat Allah. Sai ican te nasi, Allah. Sai ican te kandoq rezeki, harte bende, doe karaq, umur, sehat walafiat, Allah. Apabila wah enget bahwa nike selapun adalah nikmat leman Allah, niscaya dengan nike ne enget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah enget Allah, otomatis termasuk dedengan saq tau syukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah yang tiang cintai, Bapak Kepala Desa yang kita hormati, para tamu undangan, para tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Jari mangkin pelungguh adalah nyengke laloq de buktian kesyukuran de tipaq Deside Allah. Mangkin pelungguh nyengke laloq de syukuri nikmat Allah saq masih ican temauq bedait kance bulan Rajab. Sengaq saq tican umur bauq bedait malik kance bulan Rajab, pelungguh ndeq de mele ketinggalan untuk ndeq rayaan pengajian Isra dan Mi'raj Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isi syukur tuah silaq. Isi syukur tipaq Allah Ta'ala saq masih ican te umur. Isi syukur tipaq Allah saq masih ican temauq bedait kance bulan Rajab, sehingge kesyukuran te nike pelungguh buktian isiq tengaraqan pengajian peringatan Maulid Deside Nabi maraq tadah teleq mangkin niki. Mudahan ruen te saq enget, Mudahan ruwet saq syukuri nikmat Allah. Mudahan ruwet saq peringati Isra dan Mi'rajnya Deside Nabi. Adin ie syarat sebab pelungguh tiang selapuq eraq eleq akhirat, adin sire mesang urusan eraq eleq akhirat, berkat saq rayaan, berkat saq ngaji maraq tadah teleq bian mangkin niki. Amin ya rabbal alamin. Jari Deside Nabi saq Isra kance Mi'raj nike hakikatnya adalah ialah proses Deside Nabi, ialah syarat sebab Deside Nabi mauq bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ruen saq Nabi Isra kance Mi'raj nike adalah sebagai syarat sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'rifatullahi haqqal ma'rifah. Tetu-tetu kenal Allah, tetu-tetu bedait kance Deside Allah Ta'ala. Sekenal-kenal dengan tipaq Neneq, lamun ndeqman bau bedait kance Neneq, ndeq neman pade. Araq dengan kenal tiang leman nu semawaq misal. Laguq lamun ndeqman bedait, kurangan doang. Sekenal-kenal batur semawaq, sekenal-kenal batur Indonesia kance tiang, laguq ndeqn wah bedait, ndeqn pade kance kenal pelungguh-pelungguh saq sampun bedait kance tiang. Selapuq nabi, selapuq rasul mengenal Allah. Para ulama, para aulia, para wali-wali Allah, sampinlah makam tipaq ma'rifatullah. Tapi makrifatnya nike bede-bede. Saq paling tinggi makrifatnya, haqqul ma'rifah, hanyalah terjadi eleq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jari Nabi nike baruq bau kenal Neneq secara haqqul ma'rifah melalui proses, melalui syarat sebab Isra kance Mi'raj. Isra njuluq Nabi, Mi'raj njuluq Nabi, baruq haqqul ma'rifah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makne napi? Makne adalah ndaraq dengan bau ma'rifatullah lamun ndeq gaweq syarat, lamun ndeq gaweq sebab. Ndaraq dengan bau kenal Neneq, lamun ndeq berajah, lamun ndeq beguru, lamun ndeq gaweq perentah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq nini. Eleq Nabi ente doang berlaku saq aran syarat sebab. Apalagi tiang pelungguh, wajib araq saq aran syarat kance sebab nike. Syarat sebab tengaruq, syarat sebab tebelabuh, berabuq, nyemprot, baruq jari pare, baruq naraq beras. Ndeq niniq bare-bare keceplos beras. Ndeq niniq bare-bare araq gabah, lamun ndeq tetanjek, lamun ndeq teperaiq, lamun ndeq terawat, dan seterusnya. Tiang pelungguh araq leq baun dunie, araq syarat, araq sebab. Syarat sebab inaq kance amaq temerariq. Bejangkep, lahirlah tiang pelungguh. Ndaraq dengan eleq baun dunie bare-baren keceplos semet baok, ndaraq cerite. Merariq inaq, merariq amaq, dan seterusnya, baruqlah tiang pelungguh lahir jok baun dunie. Kodeq tejuluq terus menerus sampe toaq maraq tadah teleq bian mangkin niki. Nike aran syarat sebab. Nike aran proses. Nah, meno endah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeqne bare-bare langsung bedait kance Deside Allah, liqa'u ma'allah, bedait kance Deside Allah, ndeq. Araq syarat njuluq, araq sebab njuluq. Napi syarat sebab? Syarat sebab adalah pegawean saq aran Isra kance Mi'raj nike. Sengaq saq gaweq Isra kance Mi'raj isiq Deside Nabi, baruqlah bau bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saran tebedait kance Neneq ialah nikmat paling mulie, paling istimewe. Ndaraq nikmat atasan malik, ndaraq nikmat solahan malik, muliean malik kance bedait kance Allah Ta'ala. Ndaraq atasan. Tetican nikmat kepeng sekarung due karung, setumpi due tumpi bilang musim, ndeqman bau tepadean kance bedait kance dengan saq ican tekepeng, yaitu Allah Ta'ala. Tetame surge hebat, mulie, istimewe, laguq muliean malik, istimewean malik, lamun de mauq bedait kance saq epin surge, yaitu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari itulah bahwa bedait kance Deside Allah melalui syarat sebab Isra Mi'raj ialah nikmat saq paling mulie tipaq Deside Nabi. Ialah nikmat saq selapuq nabi, selapuq rasul, selapuq manusie panjak Allah Ta'ala ndaraq tican isiq Allah selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertemuan Deside Nabi kance Deside Allah. Taun bedait Deside Nabi kance Deside Allah terjadilah eleq bulan Rajab maraq bulan semangkinan niki. Pasnya eleq tanggal 27 Rajab. Ialah taun mauq bedait Deside Nabi kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun bau bedait pertemuan nike araq sereat, araq syarat sabun gaweq isiq Deside Nabi. Pertame adalah tazkiyatun nufus. Napi makna tazkiyatun nufus? Kerisaq peririq bersihan ate angen. Pelungguh sering pirengan cerite. Tatkale Burak dateng, tejauq siq Jibril kance Mikail, gen soran leman surge, ladik leman surge, aiq doang leman bawon dunie, aiq Zamzam. Singkat cerite, leq waktu nikelah syaqqa sadruhu sallallahu alaihi wasallam, tebelah daden Deside Nabi. Tesediq khattus sauda eleq bawaq aten Deside Nabi. Eleq bawaq qalbi, latifatul qalbi Deside Nabi, araq bereng ialah teteteh. Sengaq eleq bereng saq araq eleq bawaq aten, bawaq qalbi nike ialah markas setan belis. Ialah jari balen saran setan belis untuk gode manusie saq araq eleq bawon dunie nike. Manusie gode mana, setan belis gode manusie ndeq lengan ime ndeq. Laguq ime nike teperentah isiq ate. Ime tegaweq lengeq, penenteng serminan saq salaq, naen tesalaq lain, biwih teucap saq ndeq kenaq. Sai perentah nike? Ate. Nah, eleq bawaq ate nikelah ie taoq nyebo, ie taoq balen saran setan belis nike, ialah leman begode, ialah saq teteteh eleq diriq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh berembe tanteq sediq, ndeq teq burak diriq temaraq Deside Nabi. Tiang pelungguh care nteq sediq, tajah tisiq Deside Nabi kadu zikir. Zikir napi nike? Zikir saq paling hebat. Napi zikir saq paling hebat? Tejelasan isiq Deside Nabi, afdalu zikri, zikir saq paling afdalan adalah zikir nafi isbat, yaitu la ilaha, iaran nafi, illallah isbat. Napi artin napi? Ndaq bae araq. Ya, napi artin isbat? Adeq nenggaq saq araq. Adeq nenggaq saq araq eleq aten teno Allah. Ndan bae araq selain Allah eleq ate angen tiang pelungguh. Berembe carende? Tajah tekadu zikir nafi isbat la ilaha illallah dengan kaifiatnya masing-masing. Isiq care tebace masing-masing. Kelueq masing-masing. Biase tahap pertame, adeq tebau bacen sampe 5000. Ha. Eleq aten tedoang, eleq taoq, baruq neq bau tepetelang, ciri tanden salaq sopoq usahe aden telang, saq bereng baruq taoq balen setan belis nike tahap pertame, adeq tebacean zikir nafi isbat 5000 kali. Ha, bepire umur pelungguh, itung umur de. Anden te berumur 50 taun, pire kali tebace la ilaha illallah? Piran tebace, itung diriq. Taoq tebace la ilaha illallah, papah naraq dengan nyiwaq. Pire kali dengan nyiwaq kire-kire? Araq dengan mate telang kan ndeq bilang malem letih zikir. Peleq te buku-buku. Papah nelung, papah mitu, papah nyiwaq. Pire kali tebace tatkale nelung? 33 kali. Anden telu kali telu sekitar 100. Bu pire kali naraq dengan mate, bau rekengan diriq. Anden te rajin zikir engkah sembahyang, pire kali sembahyang? Lime kali sejelo semalem. Pire entan te mace, anden te mace 100, berarti 500 sejelo semalem. Jelap telueq mauq. Engkah sembahyang la ilaha illallah 100 kali, atau biase tatenaq adalah paling 33 kali. Telu kali lime berarti karo belah sejelo semalem. Enu pun lamun temilu wirid zikir kance imam. Lagukan kelueqat assalamualaikum, assalamualaikum, kerap sejadah. Lueqat assalamualaikum, assalamualaikum, maraq nike wah nggih. Bilin teq taoq takaq niki. Panas barang idap sejadah nike ngoneq laloq tokol. Itu keadaan. Bu piran te nyampe 5000. Ndeqman ojok saq lainan, pindah ojok saq lainan, saq lainan, saq lainan. Piran te mauq. Mawanan nike berusahe adeq tekuat-kuat sebanyak-banyaknya, selueq-lueq te entat zikir, bace la ilaha illallah nike. Paling solah adalah adeq bacean diriq. Paling solah adeq bacean mesaq. Lamun tekance imam, ini imam jelap laloq, pelungguh adeng laloq. Atau imam adeng, pelungguh mele jelap, kurang husuk. Lain kemeleq sopir, lain kemeleq muatan. Sopir mele jok Rambang, muatan mele jok toe leq Mataram. Kurang nyambung idap. Nah, paling bagus gawean diriq te leq bale terus menerus. Mbe tan tegaweq, mbe tan saq tao wah juluq. Tegaweq juluq, lamun wah gaweq dengan sendirinya nanti. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Lamun wah gaweq perintah Neneq, dengan sendirinya Neneq yaq ican romboq te ilmu. Ie kenen wattaqullah, gaweq perintah Neneq, yu'allimukumullah, teq tajah teromboq isiq Allah. Ndaq ngimpi mele teromboq rezeki laguq sere males. Rajin bae begawean, insyaallah teromboq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq ngimpi mele, apa namanya, berubah nasib idup laguq ite sendiri ndeq mele kerisaq nasib idup ndeq nini. Ittaqullah, gaweq juluq. Yu'allimukumullah, baruq teq tican isiq Neneq. Ndaraq dengan tame surge lamun ndeq uwah begawean gaweq perintah Neneq. Ndaraq cerite. Mesti tegaweq juluq perintah Neneq, baruqlah tican isiq Allah Ta'ala. Contoh Nabi ente sendiri jamaah sami, gaweq ni juluq saran Isra Mi'raj, baruq tican mauq bedait samarah buah leman Isra Mi'raj, yaitu bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah pengajian yang dirahmati Allah, tiang kembali. Bahwa saq pertame sabun gaweq siq Deside Nabi, namanya tazkiyatun nufus. Peririq kerisaq ate angen. Bersihan ate angen Deside Nabi. Mbe tante bersihan? Maraq atur tiang baruq niki. Sai bersihan? Malaikat Jibril kance Mikail. Nah, setelah tekerisaq ate angen, barulah Deside Nabi berjalan, lekaq lampaq. Lekaq lampaq Deside Nabi leq bawon dunie, perjalanan Nabi leq bawon dunie, ie aran Isra. Perjalanan Nabi leq langit, ie teparan aran Mi'raj. Nabi lekaq lampaq, mbe taoq lekaq, mbe taoq lampaq, langan. Langan nikelah ie teparan aran tarekat. Ndeq hanya wirid no aran tarekat, ndeq. Dengan saq gaweq syariat eleq tarekat, ielah aran dengan paran bertarekat. Sembahyang, gaweq, nah, berarti due wah gaweq nike, gaweq te syariat, gaweq te tarekat. Lamun sekedar oros tasbih doang, ie aran dengan berzikir. Ie aran dengan wirid. Nggih. Nah, laguq lamun tegaweq perentah Neneq sesuai tariqahnya, sesuai care nteq tegaweq, sesuai maraq pekayunan Neneq, ielah saq teparan aran dengan bersyariat dan bertariqah. Memang tahap pemule, tahap awal-awal surut sikir doang. Nike tahap dasar aran nike. Tahap paling bawaq, sekedar oros tasbih semene ribu kali, semene kali, mene entan, mene care. Nah, tahap dasar. Nggih. Nah, atasan malik adalah adeq tegaweq perentah Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq pekayunan Allah. Tegaweq perentah Allah maraq kemeleq Neneq. Ielah sai tican rede Neneq. Ndaq temenghayal mele pete rede Neneq, laguq ndeq tegaweq napi saq unit tesuruq siq Neneq. Ndeq nini. Ndaq bisa jamaah sami. Harus tegaweq perentah Neneq, maraq kemeleq Neneq, baruqlah tican rede Neneq. Maraq nike. Nah, jadi setelah Deside Nabi tazkiyatun nufus, kebersihan ate angen, barulah gaweq perentah Allah. Perentah Allah untuk Nabi, "Asra bi abdihi laila." Jalani arti asra, gaweq perentah Neneq eleq waktu malem, mbe leman gaweq nisi Deside Nabi, "Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa." Gaweq perjalanan nikelah eleq langan, ielah saq teparan aran tarekat. Gaweq perentah Neneq nikelah ie saq siq gaweq isiq Deside Nabi sampai tembus langit saq kepituq. Barulah Deside Nabi makrifat hakikat leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenar saran makrifat nike ndeq tao teceritaan. "Man lam yazuq lam ya'rif." Nggih. Lamun ndeq wah rasaq, ndeq taoq. Ibarat te teceritaan rasen aiq kenyamen, berembe rasen kenyamen tie pedis, enggaq nengkah tao ucapen pedis. Berembe entat adeq taoqn pedis, ya silahkan. "Man lam yazuq," adeq terasaq. Berembe entat adeq terasaq, lalo pete kenyamen, piran araq kenyamen, talet tenjulu. Niniq bare-bare keceplus kenyamen, talet tenjulu. Baruqlah buaq kenyamen niki. Setelah buaq bau, tebok, bedah, tumpah. Baruqlah tao enem. Nike namanya proses. Ielah saran syariat kance tarekat nike proses syarat sebab. Syarat sebab untuk napi? untuk meraih ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syarat sedaq sebab untuk napi? Untuk mengenal hakikat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe care? Base konteq tegaweq perentah Neneq. Gaweq zikir, gaweq doe, gaweq suluk, gaweq khalwat, gaweq wirid zikir, gaweq ngaji sembahyang, gaweq bejumat, gaweq bezekat, gaweq puase, gaweq haji, gaweq umrah. Nah, lamun tuah gaweq nejaq, secare otomatis pelungguh akan sampe nanti. Dendeq petaq yang namanya makrifatullah, gaweq perentah Neneq wah silaq base molah. Ie care paling molah. Dendeq petaq laloq beras nike, tanjekken bae, otomatis dateng beras nike lemaq. Dendeq petaq laloq, ndaq piaq laloq angen searan beras moto nike. Pokoq tuah garo, pokoq tuah tanjek, pokoq tuah rabuq, pokoq tuah peririq, pokoq tuah rampek, pokoq tuah jeluq, dengan sendirinya akan dateng nasiq nike lemaq. Jadi, ndak usah dipikirkan. Bu napi yat pikiran mangkin, saq yat pikiran adalah perentah Neneq. Ie wah pikiran nike secare gampang. Gaweq be perentah Neneq. Yat tican makrifatullah atau ndeq, urusan Allah. Tanjekken be pare, jari ndeq jari, urusan Neneq, ndeq urusan pelungguh tiang. Lamun teq parap, lamun tiap ya ketanjek pare kenani, lamun neq buaq lemaq, uli talon temejan. Ini gaweq perentah Allah secara otomatis pelungguh tiang nantinya akan mengenal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ielah saq telaksanaan, ielah saq tegaweq isiq Deside Nabi, gaweq ne perentah Allah, lekan Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, sampai tembus Sidratul Muntaha, barulah Deside Nabi bertemu dengan Allah, barulah mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala secara hakul makrifah, secara tetu-tetu, secara jati, ndaraq keraguan malik. Piran nike setelah Deside Nabi gaweq perentah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah pengajian yang tiang cintai, singkat cerite, selesai Isra, selesai Mi'raj. Yen selesai Isra kance Mi'raj, tatkale ne uleq maraq base kasar, tatkale ne tulak Deside Nabi tipaq Mekah, tipaq pegedengan, tetitipanlah isiq Allah Ta'ala. Ticanenlah isiq Allah Ta'ala sembahyang lime waktu nike. Seawal mulen sembahyang lime waktu nike 50 mule. 50 mule, laguq lime kali Deside Nabi leto-lete nunas. Nunas napi namanya? Keringanan leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siwaq kali leto-lete, leto-lete empat kali. Nggih, pire jari? 50, ya, jari kurangi lime, lime, jari siwaq kali. Leto-lete, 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 atas dasar usulan Nabi Allah Musa alaihissalam. Muhammad, ndeqn kawaq isiq umatem 50 jaq. Nunas bayaneh malik tulak tipaq Allah Ta'ala, adeqn tekurangi, tekurangi lime, tekurangi, tekurangi, sampailah mangkin lime kali sejelo semalem. Tatkale nuah pasien lime kali sejelo semalem, barulah Deside Nabi nyampai ke rumahnya, nyampai ke gedengnya, itulah sebagai syariat. Nikelah sebagai perentah Allah saq tiang pelungguh wajib gaweq, wajib laksanaan sebagai bukti tande beriman, sadu percaye bahwa Nabi nike tetu-tetun gaweq searan Isra kance Mi'raj. Araq bukti. Pelungguh lamun tuah lalo sikir roh, araq doang bentek temane-mane gerupuk, tesaduk sipin balik. Laguq lamun ndaraq jauq ape-ape, iniq ndeq sadu bareh. Ndaq-ndaq lain lait nyelingkup unit teparah. Sengaq ndaraq barang bukti. Araq bukti Deside Nabi gaweq Isra Mi'raj, sembahyang lime waktu nike. Meno endah tiang pelungguh mangkin sebagai bukti sadu percaye tipaq Deside Nabi saq sampun gaweq Isra kance Mi'raj, adeq tebuktian isiq tegaweq saran sembahyang lime waktu nike. Ndaraq alasan teq tinggalan lime waktu, degaweq sesuai ketaun te masing-masing. Mbe tat saq tao, ie wah ntan gaweq silaq. Saq apal Petihe doang, Petihe doang bace, dakat ndeq apal kabirang. Bace pokon mbe sabut dait. De ucap mbe sabut apal. Sambil teberajah. Terus menerus. Paling molah jaq taek jok masjid wah silaq. Paling molah telamut ndeq tao, saran ruku sujud ndeq tao menteren milu kance imam, nyangkret eleq imam. Lamun tejari penumpang dakat ndeq tao jari sopir, sampe doang tujuan, dakat ngutaq-ngutaq. Saq penting tesampe. Ie care paling molah, milu bae silaq berimam, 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 berjamaah. Tatkale ndaraq kance berjamaah, silaq gaweq mesaq de masing-masing. Mbe tat gaweq, mbe tat saq tao. Allah, kesembahyang fardu asar bar jari. Allah, kesembahyang fardu magrib. Allah, kesembahyang fardu isya. Allah, kesembahyang fardu subuh. Allah, kesembahyang fardu asar. Gampang niatne. Ndeq mauq sembahyang leq bale, bau sembahyang tu leq bangket kanggo. Mbe-mbe kanggo doang saran sembahyang nike, asalkan taoq takat nike suci, asalkan dalam keadaan berwudu. Makne napi selapuq nike adalah araq doang jalan, araq doang care nde laksanaan ruen perentah Allah, khususnya sembahyang lime waktu nike, karena nikelah saq paling utamen eraq, paling julun eraq teketuanan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq akhirat. Paling julu ndeq tetunasin isiq Allah titipan saq lime waktu leman Deside Nabi. Kanggo nendeq siq umat kekire-kire, kanggo nendeq siq panjak kire-kire lime waktu saq sempaitan laeq leman Nabi neno. Ie paling julun teketuanan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eraq, yen tuah bilin dunie nike. Laguq lamun tuah gaweq, uli alhamdulillah aman. Pelungguh leman kubur aman, seperti yang tiang sering sampaikan, selapuq pengenuanan malaikat Mungkar Nakir araq doang jawaban leq sembahyang. Sembahyang wah silaq. Berembe-rembe tat sembahyang, mbe tat saq tao. Sebab murke Allah saq ndeq tekanggo, saq ndeq tegaweq nike sebab murke Allah. Masalah tat begawean jaq kurang lebih. Tiang pelungguh ndeq pade tat begawean kance para ulama, para aulia Allah. Para ulama, para wali-wali Allah entan sembahyang ndeq pade kance imam-imam. Imam-imam ndeq pade entan sembahyang kance para sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat ndeq tao sembahyang maraq entan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sembahyang. Bedoe ente kelas masing-masing. Bije jarim saq masih SD, SMP, taun nambah taun, laguq ndeq pade hasil kance pelungguh. Selapuq tetaun nambah, laguq kekuatan tebede, hasil tebede. Care tepun bendah bede, tergantung keadaan. Oleh sebab nike, saq penting tegaweq perentah Allah sesuai keilmuan te masing-masing. Sebab murke Allah lamun ndeq tekanggoq sempaitan nike. Sai saq ndeq kanggoq sempaitan Allah sembahyang lime waktu nike, maraq ceriten Jibril alaihissalam, "La yataqabbalullahu min tarikis sholati shaumahu wa shadaqatahu." Ndeq teterimaq isiq Allah, ndeq tekanggoq isiq Allah Taala sedekah, puase, zakat, haji, umrah, ndeq tekanggoq isiq Allah lamun dengan nike ndeq kanggoq saq lime waktu. Saq kedue adalah lam yubarak lahu fi ma'isyatihi, napi-napi ndeq gaweq leq bawon dunie, ndeq tican keberkahan isiq Allah Taala. Hasil lueq, kepeng lueq, bangket lueq. Napi namanya, kepeng harte bende lueq, laguq ndeq kanggoq, ndeq gaweq saq lime waktu sempaitan Allah, ndeq tican keberkahan. Mbe kene ndeq tican keberkahan, ndeq ni tenang. Sirin lueq kepeng, siri peneng. Ha, kayun de maraq nike, kepeng semiliar, laguq Bilang bian tenem bodrek. Araq bedoe 500 jute laguq tenang. Tenang. Seneng araq ah. Ketimbang te bedoe semiliar laguq peneng-peneng diriq. Nah, berarti ciri tande rezeki nike ndeq berkah. Harte bende doe karaq nike lamun ndeq berkah, lamun ie siq sere susah. Ape niat dengan, napi sebab dengan mele lueq kepeng, kan mele seneng. Kelalo jok Malaysia maeh adeqn sere lueq kepeng, mesti mele seneng. Ndaraq dengan mele lueq kepeng adeq sere susah, ndaraq cerite. Dengan jegol, mesti mele seneng, mele bahagie. Laguq setelah tican lueq isiq Allah, ternyate sere peneng. Nah, berarti ndeq tican keberkahan isiq Allah. Sai saq ndeq tican keberkahan isiq Allah? Dengan saq ndeq kanggoq sempaitan Allah. Jarin teburuh, jarin tekuliq, laguq tenang, bahagie. Kandoq sereboq, kandoq teloq, masya Allah. Kandoq beroq, kandoq komaq, kebagus entan besuap, jangker tame ime entan besuap. Isiq seneng, isiq syukur. Araq batur lueq kepengan, masya Allah, laguq baruq ne besuap begeget timen. Ndeq tekanggoq. Nah, oleh sebab nike adeq saq seneng adalah adeq tegaweq perentah Allah, adeq saq tican keberkahan idup isiq Deside. Selanjutnya adalah an yamuta atsyanan wa jai'an. Lamun dengan ndeq kanggoq sempaitan Allah, neq mate telang dalam keadaan lapah atau kemeletan ngenem lemaq. Selanjutnya adalah mata zalilan, lamun mate telang lemaq, mate dalam keadaan hine, lengeq tan mate. Lamun ndeq kanggoq sempaitan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya adalah yamtali'u qabruhu mamlu'un bin nari. Kubur baruq tame kubur, tetumput engkah tebace telkin, kubur langsung penoq isiq api. Lamun ndeq kanggoq perentah, lamun ndeq kanggoq titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq malem Isra Mi'raj. Tame kubur, selaput oleq, penoq isiq api, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Selanjutnya adalah ndeq tao jawab pengenuanan leman malaikat Mungkar Nakir, "Man rabbuka wa man nabiyuka," sampai tutuq. Ndeq tao jawab. Napi sebab? Soal selapuq jawaban araq doang leq sembahyang. Sekali doang ndeq tao bejawab, langsung tegade sampai pituq lapis gumi lait ketelep. Lamun dengan ndeq kanggoq perentah titipan Allah Ta'ala. Itulah sebabnya tiang matur, gaweq bae silaq. Gaweq saq penting. Keabot aran sembahyang asar masih kelebet eleq bangket. Ndeq sembahyang asar, begerip to gaweq. Salaq, salaq laguq ketimbangan ndeq. Kemai penedem tesubuh ngasut jam 9, aneh jam 9 wah to gaweq. Pokok tegaweq pokok. Salaq, salaq laguq kediqan salaq. Saq ndeq nganggoq ne saq bahaye. Saq ndeq nerimaq sebab tersinggung murke lalo Allah Ta'ala. Nggih. Pokok tegaweq ne jaq maraq atur tiang baruq, bede-bede tat begawean silaq. Dakat nuntang nongkeq wah silaq. Gaweq saq penting tegaweq. Mudah-mudahan tiang pelungguh termasuk dengan saq gaweq, termasuk dengan saq kanggoq terimaq titipan Allah eleq malem Isra kance Mi'raj. Amin ya rabbal alamin. Sekedar niki pengajian, mudahan bermanfaat, araq kenen. Amin ya rabbal alamin. Mari kita berdoa. Nggih. Nunas laguq seniat man bedoe. Niatan inaq amaq papuq baluq, selapuq keluarge, dengan toaq selapuq guru, saq idup lebih-lebih saq ninggal dunie. Selapuq nike adalah tebacean Al-Fatihah sekali, menendah napi hajat, napi pekayunan lekan pelungguh-pelungguh, adin tekabulan isiq Allah, tesampean isiq Allah, temurahan isiq Allah, dengan berkat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina wa rasulina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibn Abdullah وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا حسنا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا. ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ونور قلوبنا بنور الإيمان والإسلام والإحسان. ونور وجوهنا بنور العرفان. اللهم علمنا علوم الحديث والقرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sekian dan demikian dan tunas maaf tentunya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.